Qanglac ata tanaki tu piliuni ki pau'ula tu halang a maszang i haki kaku a maqai uka a ising mapaiu nai ta na maqa tu Bunun a na mastan madia a damun i haki kaku a maqa haiphaip ti ising a kauni nai ki hanan macang tasa buan tu hima diqanin kauni nai ki markauni ki paiu i tu haki kaku tu ma'aiv i tu cima qa macial a singkukuza ka haiza a tatau ka Bunun a ihanan ludun ihanan Yensiang a usizaan i tu paitasan diki. Daukdauk mundaza hanan dangian i tu na pasqalan nu tu dangian a minihan i taitu ta Yenpingku tu ising a kadadangaz a tupau na ngan tu isud. Haiphaip tia usizaan i pi itu cia ising kadadangaz saipu ki mihalang tu sinpaska a itu cia ki nitu kumuing tu sinpaska. Ma'aipun a maqaihanan acang a saipu ki madadaingaz a muaq tu saipu ki madadaingaz a musu amin aipun matasi ki sintatasi ki bun tu sintatasi ka. Ama amin a anak-anak amin aipun kadangaz taqu ki itu cia Bunun tu makua qa malgauni ki malas Bunun taqu makua qa leuni ki ese a musu amin taqu tu makua qa kana nitu ulaan i duma tu halang tu singkukuza. 可能有些在溝通方面，然後他們有時候會沒有辦法銜接，那透過族語、母語去讓他們了解，因為我是在地的部落的人，那我了解他們當地的民情風俗，那個習性什麼的，所以借這個機會，我當做橋梁，那幫助衛生所，那協助這樣的工作，我覺得很光榮。 Maqa ihan ludun tu Bunun a kamanitu maqancia tu makua qa ka halang a. Maqa minuni ki tataqu ki Bunun tu makua qa saipu ki halang a mastan i pi kasuqbungun tu singkukuza ka. Maszang i haiza tatini ihanan kalingkut an siulingkut a an ising ita tu kangoho a tupau na ngan tu 江秀明 a. Manai pa minuni kin punmatiun i minuni ki kangoho a haiphaip tia anak-anak nai munhanan tu acang nai kinsa i haki kaku a mincia ka mataqdut i tu halang i haing dikun a musu amin haip tia usizaan amin ai pi malu palkauni ki saipu ki haing tu halang dikun tu cia ki kumuing tu sinpaska. 我們都使命必達，因為把這個阻斷傳染源隔絕了嘛，我覺得蠻有意義的。不要傳染給整個社區。 Haizang tatini minihanan natuking singiku an ising tu sasbina tupaun tu 石浩維 a haiphaip ti usizaan amin tu cia kumuing tu sinpaska a punvau in tu qamisan madas nai pi i cia han ising tu kukuza tu Bunun muskun munhanan acang Bunun tu ita kinsa i haki kaku tu halang a haizang i mapaiu i haki kaku tu halang a pangaqahaiphaip ti han singiku ta haizin tu punhima a maqa haki kaku tu halang a kamamuvanaqin. 慢慢的這四五年下來，我們的那個肺結核的防治率有慢慢的下來，發生率也慢慢下來，而且藉由這樣的計畫，慢慢讓我們的族裡知道說，肺結核要怎麼去防治，也知道怎麼有一些症狀，他們會主動來我們衛生所來就醫就診。 Maqa ising tu ihanan macangan tasa buan tu hima diqanin a kauni nai ki anpaska i haiza han Taivang ti maimaung qanum a Bunun a tisuni ki pau'ula tu halang dikun kukuza ka mastan macial a singkukuza nai ka matumacqang nai tu tisuni ki halang ihanan mai i tu ising kuzakuza ka malkauni saipu ki itu cia Bunun tu hubung tu singkukuza. Atul sinbazbaz.